Belai khe hambai, tini 15 tarik October 2020 sangrong salni jorago. Tini to jotono Tripura haste gwnangwi joto lukurok saimano, chini Tripura hastego ADC amchaigo joto jagono tini bon palaijagwi tongo. O bon hinkhe chini je kaiba demand, kaiba demand no twiwi je sara ADC amchaio bon dakhokjakmani chini Central Committee IPFT torof theke, hingke boni sathe sathe tini chini Teliamura division amchaio bo joto jagono palaijakha, joto amchaio no palaijakha, abo kaham kwrwng kheno paikha, abo chwng joto jagano report nakha. O bisingo tini chwng Dokhin Gogolnagar Regional Committee ni bisingo tabuk oro chwng tongo, tabuk prai 6ta bajigwi tongo. Chwng tini oro prai horni 10ta porjonto chwng tongnai. Bai khe gathering khainai oro chini prai youth rok tongo, oro chwng tabuk bai bai khe chwng joto amchaio chwng rally khlaigwi chwng dogan dogan ba joto bazar bazar chwng gurigwi tongo. Hingke tei kaisa tini belai khe tongthokmani kok, tamani hwnmale chini je Teliamura division amchaini South Gopalnagar Regional Committee bai North Omorpur Division Twidu Regional Committee, o kaini Regional Committee mililaigwi tini chini youth rok ba atisa rok joto tini joto amchaio tini guri laigwi picketing khlailaigwi tini chini bono chwng success khlaikha. Haini bagwi chini Teliamura division torof theke North Omorpur division oro chwng belai khe hambai ma yapharo, omo hai khe chwng sohojogita khlailaimani bagwi. O bisingo tini chwng tei kisa chini oro tongphla laigani jorago abo kaham kwrwng kheno paikha, tamani hwnmale tini Rangkhol bazaro dophani birudde samung khainai rok kwbangma chini bonno bangchal khaiyani bagwi dogan khlok, koyekta dogan khlok laikha, abono chini jubok rok ba chini youth rok thangwi nini Twidu Regional Committee bai chini Dokhin Gopalnagar Regional Committee chini Tripuraland ni sengkrak rok thangwi abono muthubwi rokha je borok koyekta dogan khlokjak mano, haini bagwi abo belai khe chini bon success wngwi tongo. Hingke omo hai kheno sara Tripura go success wngkhana hwnwi ang kha kago. Hingke chini Teliamura go motamuti tabuk kaham kheno cholai tongo. Hingke khwnani phungni 6ta jora chini bon cholenai. Hingke o phungni 6ta jora chwng naikolnai chini je youth rok abo hor hor hopung sopung tongnai, abo 6ta je phungni 6ta kaya sak, abo chwng naisomwi tongnai, hingke haini bagwi chini bono chwng success khaini bagwi abo chwng tabuk chaitugwi tongo, hingke tabukbo chini youth rok kutul yakho, omo hai kheno cholaigwi tongo. O bisingo chini Central Committee IPFT ni CSC ni member chini borom gwnang Suchitra Mohan Jamatia bo tini sopung loge rokha chini youth rokno, hingke bono bo chwng hambai belai khe ma yapharo, aswkno jotono hambai.